Hnub no tuaj mus yos ua si na, tuaj mus yos ua si ces tuaj qhov nej pom na. Wb ob leeg ces ib leeg thaij ces ib leeg mus xwb, tsis pom wb ob leeg tsoom phooj ywg sawv daws na. Tuaj mus yos nas yos noog ua si tsoom phooj ywg. Wb soj mus saib wb tua puas tau nas tau noog na. Hnub no wb mus tua nas tua noog thiab mus di qaib qus thiab na. Tab sis lub caij no xyov qaib qus puas tau khav, lam nqa mus saib puas muaj qaib na. Ib tsoom phooj ywg na, kuv tuaj txug qhov no tuaj zov qaib qus nyob tshab kawg nkaus na, rau rau luag thuav li qhov mej pum no xwb na. Ces kuv zuv ib plab saib nws yuav pw qhov twg na. Nws pw qhov twg kuv mam thaij rau mej saib. No ua lub nyuam zeeg tag, qaib qus nyob heev kawg rau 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 lug lug xwb. Thov zam txim ntau na, tam sim no yuav tsaus ntuj lawm, pum tsis zoo na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom saib sawv daws, pub tid yog tsua ntab, wb tuaj ntawm ntawm no thaij wb rub puag tid los deb deb pom tsis khav. Tsua ntab tid ces pob zeb dawb paug xwb. Lub sij hawm no tab tom muaj paj taw liab vog li qhov pom ntawm no na. Kho siab zim xwb. Txoj kev yuav mus yog txoj no na, mus no puag nrad lawm. Wb yuav mus pw puag tom lub hav tod, mus tua nas puag tod no ces wb mus txog tod saib puas muaj nas, ib pliag wb mam thaij rau nej saib lawm. Deb kawg thiab no tod tseem tshuav thaj tsam 1 xuab moos mas thiaj txog lawm. Tsoom phooj ywg, tsoom phooj ywg, hnub no kuv tuaj txug ntawm hav tsawb, nag ncuav mas ntshe tsawb kawg kag, pob tsawb khi tag li no, ntshis nab li no xwb. Lub peb no muaj plaub tsib lub nkaus no, lub hav tsawb luj heev. Thov zam txim ntau na, rau qhov tam sim no yuav tsaus ntuj lawm, ces pum tsis zoo lawm, pum tsis tseeb heev los mej zam lub txim hab. Tuaj plag seb nag ncuav puas tuaj, puas laib tua li cas na. Tsoom phooj ywg, kuv zuv ces tuaj ob peb tug tab sis kuv tua lawm ob tug. No ib tug nag ncuav twm ib tug nag ncuav txheeb. Zoo nkauj kawg nkaus, kuv twb ntxuav nphoov xwb. Tuaj tab sis tuaj tsaus ntuj dlhau lawm, ces kuv tua tsis tau, tua lawm ob tug xwb. Nag ncuav twm los tuaj noj pob tsawb hab. Caij no tsis muaj tsis noj, nag ncuav twm tuaj noj pob tsawb hab. Tua lawm ob tug. Txim qab kawg nkaus na. Ub, tag kis no yawg no mus yos los na. Yawg mus yos los laib nqa nrad mas ntshe yog ib tug hos huam suab. Ib tug hos huam thiab, hos huam tiag ntawd. Tseem laib ob niag nas thiab. Muaj niag hos huam pw pem, tua laib niag hos huam thiab laib ob niag nas thiab ib niag noog. Hos huam, zoo nkauj kawg kiag. Hos huam zoo nkauj tas. Plaub zoo nkauj tiag hos huam na. Nas no tuaj coob kawg thiab, tua laib ob tug xwb. Tuaj tsaus ntuj dhau lawm tsis pom na. Saib na, tag kis no yawg mus yos lawm, ub, hos huam na, ob tug nas thiab, ces lawv ib tug plas thiab, plas no, hos huam qhav tas, hos huam na. Zoo nkauj mus no, ces plaub na, zoo nkauj tiag. Tus ko tw na. Zoo nkauj tiag. Ob niag nas. Tag kis no ces yawg tua laib ho huam los yawg zoo siab dhau ces yawg los dob lawm, los dob rau nej sawv daws tau saib. Tag kis no kuv laib tus ho huam, tso lub suab es tuaj lawm, li tuaj lawm. Kuv muab tsob saib puas raug, muab tsob ua wb no wb yuav pais tsev hnub no. Tuaj ntau hnub wb yuav pais tsev. Ub, raug kawg nkaus. Tab sis tua ze zog lawm. Raug kawg nkaus. Raug daj rhuv kawg nkaus na. Khav tiag tiag li na. Thuaj yaus ua si ces vam lub sij hawm zoo no xwb, vam lub sij hawm yus cawb tej tug ho huam no, yog ya lawm mas yus mas tshee na tsoom phooj ywg na. Tuaj yos hav zoov ces peb cav sab ho huam nkaus. Ob hnub no ho huam tseem tsis tau khav heev, ob peb hnub khav khav thiab mas tib mas haj tuaj zoo na. Wb pais txog Qam Leev ces tsam no wb muab hau, wb yuav noj tshais wb yuav lug mus tsev.